Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Kandang Bangkok Tomboy. Salam satu hobi, sehat selalu buat kita semua. Jadi hari ini di kota Bengkulu situasi masih hujan. Jadi sudah beberapa hari ini tetap hujan. Jadi pagi hari ini pun masih tetap hujan. Jadi kita pengecekan ayam. Jadi pagi ini kita akan pengecekan ayam. Jadi ayam banyak yang terkena penyakit, terutama ngorok, pilek. Ini masih yang kemarin dalam penyembuhan cacar. Jadi kena cacar. Jadi sudah mau mengenai mata. Udah itu ngorok, ini udah ngorok. Jadi ayam pada ngorok. Terus ada lagi yang sakit mata. Ini tetap berlanjut. Ada beberapa ekor yang sakit mata. Banyak anak ayam yang terkena sakit mata. Jadi yang sakit mata pun sampai bengkak-bengkak udah mulai mau sembuh. Tuh matanya cipit. Jadi ayam-ayam banyak yang pucat karena kedinginan. Jadi kita udah mulai menyetok gizi. Tidak kita pakai telur aja, telur bebek atau telur entok. Ini gizi, kita pakai tomat. Jadi ini untuk pencernaan. Kates sama pisang kita kasih juga sekalian menghasilkan gizi. Jadi ini yang untuk pilek dan ngorok. Ini bagus. Terus yang sakit mata, yang kurap. Jadi kita pakai medoksi. Jadi ini obat kurap, obat ini obat-obat sakit telinganya. Kita pakai ini. Jadi kita udah siap, walaupun situasi kurang mendukung. Jadi perlengkapan gizi, obat harus disiapkan. Karena kenapa? Karena memang situasi cuaca di kota Bengkulu kurang mendukung. Jadi sudah beberapa hari ini udah ada yang mati ayamnya, terutama anak ayam. Udah ada yang mati karena sakit mata. Jadi kita harus ekstra dengan cuaca ekstrim. Jadi situasi kandang Bangkok Tomboy hari ini, di pagi hari ini, di musim hujan. Jadi banyak yang terkena cacar, pilek ngorok, mata bengkak, pucat. Jadi inilah yang harus disiapkan kalau situasi seperti ini. Gizi jangan kurang, obat-obatan harus disiapkan. Jadi semua sudah siap. Dengan cuaca buruk ini bisa dilewati dengan ayam-ayam di kandang Bangkok Tomboy. Jadi itu dulu cerita kita di pagi hari ini. Salam satu hobi, sehat selalu buat kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.